Поликультурон ахуырады рӕзтыл ӕрдзырдтой уырыссаг ӕвзаджы советы ӕмбырды Уӕрӕсейы президенты цур. Разамынд ын лӕвӕрдта Владимир Путин. Поликультурон скъолатӕ нӕ бӕстӕйы фӕлварӕны хуызы архайынц цалдӕр регионы Татарстаны, Цӕцӕны республикӕйы, Якутийы. Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрады ӕхсӕнадон советы уӕнг Алина Левицкая дӕнцӕгӕн ӕрхаста Цӕгат Ирыстоны поликультурон ахуырад куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый. Ӕртӕ азы размӕ Дзӕуджыхъӕуы 11 ахуырдзау каст фесты поликультурон скъола. Сӕ ахуыры рӕстӕг сӕм цӕст дардтой федералон цӕстдарджытӕ. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ахуырады ӕмвӕзад зынгӕ бӕрзонддӕр разынд иннӕтимӕ абаргӕйӕ. Алина Левицкайы ныхӕстӕм гӕсгӕ поликультурон ахуырад хицӕн кӕны уымӕй ӕмӕ дзы зонындзинӕдтӕ амонынц куыд уырыссагау, афтӕ мадӕлон ӕвзагыл дӕр. Ахуырдзаутӕ ӕмӕ ныййарджытӕ йӕ ӕвзарынц ахуыры райдиан. Хицӕндзинад ма уый у, ӕмӕ скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц сӕрмагонд ӕрмӕджытӕ, афтӕмӕй парахатдӕр кӕны националон ӕвзаг, уыимӕ та адӕмыхатты культурӕ дӕр. Владимир Путин куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй поликультурон ахуырады программӕ ахсджиаг у, иумӕйаг ахуырады райрӕзтмӕ дӕр ахадгӕ бавӕрӕн хӕссы. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, уырыссаг ӕвзаджы совет фӕзынд 2014 азы. Йӕ сӕйраг хӕс у ӕвзагзонынады хӕрзхъӕддзинад фӕфидардӕр кӕнын.